Ukuba umntwana umqeqeshile ngendlela yokuziphatha, soze ahlukane nayo naxa selekhulile. Ukuba umntwana umqeqeshile ngendlela yokuziphatha, naxa sekekhulile akayukwahlukana nayo. Akumandanga ke ukuqeqesha, ngoba uthi uthetha le abethetha le, but thina singabazali sine-duty yokuqeqesha, ngoba izwi likaThixo lithi ukuba umntwana umqeqeshile ngendlela elungileyo, naxa sekekhulile ngeke aphinde ahlukane nayo. Malibonke igama lenkosi. Bendivoyela nje uba umzayiye nje bensukwini nawo ngolwesibini, nawo ngolwesithathu, nawo ngolwesithathu. Excited kakhulu indoda. Fonelwe intombi yaye ngabe eJoburg. Imdonsela ihistory. Uba indlela owandikhulisa ngayo tata. Indlela owandikhulisa ngayo. Ndithi ngayona njengangoku. Ukuba umntwana umqeqeshile ngendlela elungileyo, nanxa sekekhulile ngeke ahlukane nayo. Njengoba silapha nje bazalwane, malibonke igama lenkosi. Ukuba umntwana umqeqeshile ngendlela elungileyo, ngeke ahlukane nayo noma sekekhulile. Benafika uTitus nje phana bomayongo. Ndithi mayabaleka ndikhela amanzi pha. Aphume ephasejini asese ephasejini phinde abuye. Athi ndenze njani tata, ndiwabeke etreyini okanye ndize nawo ndiwaphethe. Yaqoba uyabona baza ngetrain into zalapha ekhaya. Malibonke igama lenkosi. Ukuba umntwana umqeqeshile ngendlela elungileyo, ngeke ehlukane naye nxa sekekhulile. Malibonke igama lenkosi. Kunento vele ubone nje indlela zintathu ke bantwana bakaThixo. Uyabona ingqeqesho ikuphosile ekhaya. Mhlawumbe kwenzeka ke yakuphosa ekhaya. Uzofika sikhona benkonzweni. Siqale phansi. Ngoba abantu abaninzi bathi sebekhulile ubona uba lo usokoliswa yi-background yakhe. Indlela akhule ngayo yiyo le imsokolisayo. Nalibonke igama lenkosi. Xa uthetha nendoda nje noma seketshatile ubonke ngathi uthetha nje nge-nothing, ngathi uthetha nomntu nje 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 ravaza iravaza ravaza. Ukuba umntwana umqeqeshile ngendlela ekumele aziphathe ngayo esemncane, ngeke aphinde ahlukane nayo. Malibonke igama lenkosi. Nabafana nje kuningi esibakhulisayo, sibacelelayo, sibafundisayo, sibafundise ngendlela nathi esiphila ngayo bawusikazi. Bayazi nje kakuhle uba unkosikazi uphathwa kanjani. Lelizwi lenkosi xa lithetha zizitye ezi-ethe-ethe ezi. Malibonke igama lenkosi. Singahlulwa ngamanye amadoda ngapha yasibuye sizophosa apha endlini. Ukuba umntwana umqeqeshile ngendlela efanelekileyo, noma sekekhulile akayi kwahlukana nayo. Akunamsebenzi noba ukukowutela amaphutha wakho akawavile, wena unexanduva lokuqeqesha lo mntu. Malibonke igama lenkosi. Lithi ke iBhayibhile lenkosi, abakhuliseni ukuze xa sebekhulile bakwazi ukuzimela, bakwazi ukuma. Siphinde leaders apha zamakhaya, siphinde leaders apha ezizawuphila. Malibonke igama lenkosi. Bakhuliseni ukuze bakwazi ukuzimela. Malibonke igama lenkosi. Hayi sarojwa thina, sarojwa kulaa mkhukhu sinje nje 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 nje. Ha anirojwa nganto. Umuntu uzazifaka yena engxakini mfo kamaqanda. Uzawuphuma apha yena hamba uzithathela unowadiya ngayo ngapha ekhawashi. Bayibeka apha mfana wami, ndiyakuxelela. Bayibeka apha. Uyawukrwentsa ubusuku nemini. Uyosilandela incwadi yangapha ekhawasha. Sikushumayisile sakuxelela uba ungazithathi intlanga. Malibonke igama lenkosi. Bakhuliseni ukuze bakwazi ukuzimela. Malibonke igama lenkosi. Phuma abo, phuma abo ongeziwambi uyothatha utsotsi kaSathana ngapha ekhawasha. Ngoba edrive Mercedes Benz uzayibeka apha nontombi ndiyakuxelela. Uzayibeka apha. Hey bhuta nandaba ne uyazana nalo Yesu. Malibonke igama lenkosi. Hayi bangafumana lo bhuti ethi ngama kahle. Uhamba kahle kantoni uyamazi lo mntu. Ubuyithatha phi kwale Mercedes Benz? Bengibona nje kwenhlala nje lekwenhlala lekamfana lo mfana othiwa uMahlala. Mahlala okanye ukhethe. Benonkosikazi wakhe phana neenkophe ezinde. Neenzipho zakhe ozenze wazenza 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 bathi abathethayo. Ndandifunda nayo le ntombazana. Yangena njani engxakini enje? Bakhuliseni ukuze bakwazi ukusimela. Ngalibonga igama lenkosi. Sithi izandla kubantwana bakaThixo. Sithi izandla. Uzawuphuma apha omhle wami uyothanda ucosi wakho Thixo uzazibeka apha mntana. Thatha umgulukudu lo wasengcobo. Ebaseleni. Bakhuliseni ukuze bakwazi ukuzimela. Abakleva. Sithi sixela amagqaza apha. Kuyalindwa kwajolwa apha. Unkosikazi afumane umka, ufumane unkosikazi ngendlela eyiyo baphucuka apha. Bakhuliseni ukuze bathini abazalwane bakwazi ukuzimela. Sithi izandla endlini yenkosi. Sithi izandla endlini yenkosi. Phindwa ngotsotsi phaa iCPUT. Kuleso style imfishi imfishi hayi tata ndiyayithatha la ntombazana. Ikhonza phi? Akho nehistory. Akho nomntu esingake simfonele sibuze uba uyikhonza yetata niyamazi nalo mntana othiwa wa lowo wagqibile amadoda apha enkonzweni. Bazalwane ngeke man ngeke man ngeke man. Sishumayela uThixo omkhulu kangaka. Bantwana balahlekile khumbula lo mfana lentwana lo mazi kakuhle ucimba ndimazi. Ezamkelela uYesu apha enkonzweni ndandikhona. Wayesamkeliswa ndim. Mfana wam sinifisela kuhle man. Nikhule kahle. Nikhule kahle. Bakhuliseni ukuze bakwazi ukuzimela. Malibonge igama lenkosi. Malibonge igama lenkosi. Nana ulibala ngisegqibile bazalwane. Tata wayengakho khona. Ntombazane yafika yathi ifuna ukutshata ifuna ukutshata. Undadisa naye lo mfana. Wathi wathi ngizawuza naye tata xa ebuya wathi uyayo tata usikhahla. Wathi tata akafuni kuza. Wathi mntanam iza naye ngesithanda sebhethini. Ukhonza akakhonzi mna kodwa wathi ngoba udrive imoto enkulu. Waqonda uba ndingazilahlela kubo ndingema kakuhle. Imixhego langapha enkomo lwawuxhamlashe uthi ndathi yeyi iza naye. Hayi wangazana abe ndafana ukufuna ukuba mna ndiyakulobola wazilahlela. Badibana naye emveni konyaka undadibana naye umile ethi sa yona iMercedes Benz uyayidrayiva C-class bathi impilo ekhaya inhlanga uthi wakhala lo mntana kabuhlungu wathi laa ndoda bathi kandithwele inamanzi amdaka naxina ekamereni ebusuku kunemini ithi andikudinge ekamereni ngoba abantu baphila impilo ezibuhlungu bazalwane baphila impilo ezibuhlungu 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 omnye atshate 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 emhle yelo bholi kle kodwa xa udibana naye uzodibana naye sekefusekile ayimbethi iyamteka le ndoda ayimbethi iyamteka sishumayele sanqanda ningendiselani nentlubaklefa bani uthi uyatshata lethi umonakalo athetha ngomtshato akekho sendizelwa ngomso wadibana notsotsi phaa owethu athi yazi bangakutshata uzanditshata bhuti lobola ufuna ukunditshata sindisiwe lobola kathi hayi ndiyitshata ingulube sesakeni bhuti andisongulube mna ndimntana kaThixo osindisiweyo bakhuliseni ukuze bakwazi ukuzimela malibonge igama lenkosi malibonge igama lenkosi. Zendehluke Ndobekezela. Ndobekezela. Ndobe. Masihambeni sigodike bantwana baThixo naloo mazwi. Umthandazo womntu olungileyo unamandla. Sigodukeni naloo mazwi. Umthandazo womntu zivumeni zo omnye komnye ukuze nithandazisane. Hayi uba niyothetha indaba, hayi uba niyohlala abantu, ukuze nithandazisane. Haleluya. Bakhuliseni ukuze bakwazi ukuzimela. Obhashina wasilindele okuhle mfana wami. Ngibambile likabhashina. Silindele okuhle, silindele okuhle. Silindele okuhle. Ngeke bantwana. Haleluya. Dobekezela. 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 Funeka abantu abazawubekezela bazalwane. Funeka abantu abazawubekezela kithi. Hayi abantu abazawugxamela izinto. Bashayile abantu sibaxhwalile izinto kodwa ngoba sebefikile evangelini baphinde barivese babuyele ezintweni. Malibonge igama lenkosi. Uthi lo mhlabelelo nehlukene nezwe namanyala. Ndizawubekezela kule ndlela. Sendiluqa Liluhambo lwakho olundiqondisayo olundiqondisayo luvela ezulwini sendehlukene nezwe lokona Ubekezela. Dobekezela. Ubekezela. Sodobekezela. Awuvula umlomo wakho uthandaze mama siya.